Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ŋa ali faŋolu bee kontoŋ, ŋa i jayi, itolu la niŋ kontoŋ niŋ moolu Dawuda niŋ i be dinkiraa miŋ to. N be duwaa la Seeku Musaa ye kayiroo la, niŋ mantaŋ beŋo niŋ haaji jaaroo la, ɲiŋ karandiri ɲaa senuŋo la. Miŋ be koyiriŋ le, wo ntolu faŋo be londoo soto kaŋ jee, n be a nooma kaŋ. Baawo kitaaboo fele a ye a dati. Janniŋ i be jamfa la, i buloo be faa la a nooma. I ye taa saŋ, sandikaatoo a ka saŋ jee le 50. Parce que i faŋ kana 65 la, bari 50 a ka saŋ wo le la. I ye a saŋ, a ye tara i bulu. Janniŋ i be naa ɲiŋ kitaaboo baŋ, i ye ɲiŋ kitaaboo baŋ, i dahaata ka taa moo yaa duka de, ustaasi n karandi. Walla i duka de, n maŋ karandirilaa soto. Bii lanjuru te i ma de, doolu ka duŋ kurupoo kono, kurupoo kumpoo le ka tara i la. Doolu ka duŋ kurupoo kono, niŋ i maŋ soŋ ko tara jee, aniŋ ɲiŋ duniyaa kuu kalantaŋolu, wolu buka mee. Moo doolu be keeriŋ, wolu maŋ tara Ala kuwo to de. I ka a fo i daa la, bari a maŋ tara i to. Niŋ i dunta kurupoo wo kurupoo si exit. Bari niŋ campagne kuu le be keeriŋ, waranto jali kuu le be keeriŋ, waranto nendiri kuu le be keeriŋ, waranto ɲiŋ futuu kuu le be keeriŋ, waranto ɲiŋ haramu vidéo kuu le be keeriŋ, i si tu kurupoo to fo janniŋ sanji 2 i te finti la. Haa, i be finti la le de. Minnu ye a loŋ ko, aduŋ niŋ moo wo moo fintita i maŋ karaŋ, alkiyaama ko ali maŋ karandirilaa soto, saayiŋ lanjuru te i ma koteke. Sako niŋ i maŋ futuu, ite maa loŋ i bi taa bina kewo miŋ fee, kewo duniyaa kodi ɲinoo ye i taa, i maŋ lafi maraloo la. Aduŋ moo kunfiŋo buka maraloo ke noo. Ite maŋ karaŋ, i naa diŋo soto, maŋ karaŋ, i naa kesoo soto, maŋ karaŋ, jumaa be diŋolu karandi la. Kaatuŋ kewo le ɲanta loo la ka diŋolu kudu, atolu bee maŋ karaŋ. Ali ŋa a kata ŋa ɲiŋ kitaaboo taa ŋa a karaŋ. Niŋ n ye ɲiŋ baŋ ŋa taa Asumawi, niŋ n ŋa wo baŋ ŋa taa Mukaddima. Ali ŋa a kata ŋa a karaŋ. Seeku Musaa la karandiroo koyita, n be duwaa la a ye siimaayaa niŋ jaati kendeyaa niŋ labaŋ kuu ɲumaŋ. Teneŋ miŋ ka naa bi naa a la audio seŋ kaŋ seŋ kaŋ, i ye a seŋ kaŋ seŋ kaŋ. Haa. Hani Musaa ka a fo ɲaamiŋ, i maŋ a bee fo ɲaama, bari a seŋ kaŋ. A la karandiroo koyita le. I si a fo noo bisimillahi, n be datoo ke la Ala Taalaa too la. Arrahman, duniyaa neema kerekereniŋo tii mu Ala ti. Arrahim, laakira neema kerekereniŋo tii mu Ala ti. Bari Arrahman, duniyaa neemoo le doo ti. Wo mu kaafiroolu niŋ misilimoolu ti. Arrahim, wo mu laakira neemoo le, wo mu liimaaniyaa moolu dammaa le. I si a fo noo bisimillahi, n be datoo ke la Ala Taalaa too la. Arrahman, duniyaa neema kerekereniŋo tii mu Ala ti. Arrahim, laakira neema kerekereniŋo fanaŋ tii mu Ala ti. Wa sallallahu, Ala Taalaa neema, ala sayyidina, be n na kuntiyo Muhammad, Muhammad lem, wa alihi, aniŋ a la dimbaayaalu, wa sahbihi, aniŋ a la sahaaboolu. Wa sallam, Almighty Ala ye kiisoo jiidi i la. Alhamdu, tentoo, lillahi, a be Ala Taalaa le ye. Tentoo kamali mankutoo, lillahi, a be Ala Taalaa ye. Rabbil alamin, daafeŋolu bee Maarii. Wa salatu, Ala Taalaa la neemoo, wa salamu, aniŋ a la kiisoo, ala sayyidina, a be n na kuntiyo ma, ala sayyidina, a be n na kuntiyo Muhammad, Muhammad lem, khatimin nabiyina, nabiyomoolu timmandiraŋo. Miŋ mu annabiyomoolu timmandiraŋo. Woto jaŋ karaŋo nafaa mu miŋ ti, niŋ i ye miŋ karaŋ kitaaboo to, woto i ye a karaŋ jaŋ ne, ate le annabiyomoolu bee timmandiraŋo. Woto saama niŋ miŋ ko kiilaa maŋ ke annabiyomoolu timmandiraŋo ti, a faniyandi. A faniyandi. Niŋ miŋ maŋ soŋ wo la, i be a to. A be kaafiriyaa kono, miŋ ye kiilaa la annabiyaa waali, kaafiroo le mu a ti. A maŋ ke misilimoo ti. Haa. So, wo kamma la, ŋa darsoo ɲiŋ nooma, ŋa a muta baa, n ka a bula a nooma, n ka a karaŋ. N kana soŋ Musaa ye n daŋ. N kana soŋ Musaa ye n daŋ de. Bisimillahi, n be datoo ke la Ala Taalaa too la. Arrahman, duniyaa neema kerekereniŋo tiyo mu Ala le ti. Arrahim, laakira neema fanaŋ kerekereniŋo tiyo mu Ala le ti. Wa sallallahu, Ala Taalaa la neemoo, ala sayyidina, a be n na kuntiyo Muhammadin, Muhammad lem, wa alihi, aniŋ a la dimbaayaalu, wa sahbihi, aniŋ a la sahaaboolu, wa sallama, Almighty Ala ye kiisoo jiidi i la Muhammad ma. Alhamdu, tentoo, lillahi, a be Ala Taalaa le, tentoo kamali mankutoo, lillahi, a be Ala Taalaa le. Rabbil alamin, daafeŋolu bee Maariyo. Wassalatu, Ala Taalaa la neemoo, wassalamu, aniŋ a la kiisoo, ala sayyidina, a be n na kuntiyo Muhammad, Muhammad lem, khatimin nabiyina, ate le mu annabiyomoolu timmandiraŋo ti. A maŋ ke i be a fasari la teŋ dammaa i ye taa de. Ka a fasari kenseŋ ka i taa. I fanaŋ be i la hakkiloo le use la jaŋ. Niŋ a karanta a ko i ko tentoo kamali mankutoo be Ala le. I ka moolu tentu, wo maŋ ke tentoo kamali mankutoo, i si a fo Abdul Wahab, i be n tentu la, i be n tentu la. Kaŋ tentoo kamali mankutoo tentu, bari Ala tentoo kamali mankutoo be Ala Taalaa le. Bari khatimin nabiyina, niŋ i ye wo moyi kitaaboo kono jaŋ, saama moo, ite maŋ ɲaŋ na laa la moo la, because i ye a karaŋ kitaaboo to. Kiilaa la annabiyomoolu timmandi, ɲiŋ kitaaboo ye a fo, aduŋ n ka a karaŋ n na majilisoo to, waati wo waati. So, n be a karaŋ kaŋ, fo n ŋa a fo saloo kuuɲaalu ma, i be ɲiŋ kitaaboo karaŋ na, i maŋ kodi joo, i maŋ taa karaŋ moo to. N ko n bi taa la, n keemaa buka soŋ ŋa karaŋ, n ko n bi taa la, n maŋ moo soto miŋ be n na karaŋ na, lanjuru te i ma. A kata i karaŋ janniŋ futuwo be i biisindi la, a kata i karaŋ janniŋ i be a fo la ko dimbaayaa be i biisindi la, ite kewo. A kata i karaŋ. Kiilaa ko i faŋ profite kuwolu la janniŋ kuwolu bi naa. I be baluuriŋ waatoo miŋ na janniŋ i be faa la, baawo saayaa bi naa le. I be kendeyaariŋ janniŋ kuuraŋo bi naa, baawo kuuraŋo bi naa le. I be firiiriŋ waatoo miŋ na janniŋ i be busy la. I ye wuluu deenanoo be i bulu, n ka taa noosi le, n ka taa n duka la, n ka taa teŋ, haa, n ko taa busy, i ka busy miŋ bee ti duniyaa bee kono, puru i ye duŋ i bulu le. Aduŋ Ala le wo futuwo yaamari ite niŋ i kee teema. Aduŋ Ala be i niŋ i kee talandi la luŋ doo. Ite faŋ parendi la, Ala fanaŋ ye i saloo kuuɲaa loŋ. I ka ɲiŋ dinkiroolu miŋ bee tanka, M maŋ a loŋ i ka miŋ bii dembendi ali fee TikTok olu aniŋ WhatsApp olu niŋ feŋolu. A maŋ i nafaa feŋ na. I la diinoo taa i ye a karaŋ. I ka busy ɲiŋ kewolu miŋ be i nooma teŋ, Ala le wo sondomoolu bee be Ala Taala bulu, feŋ baa bee mu wuloo le ti. I ka tara line to how many hours, moolu be karaŋ na, ite karaŋ na, ite video lamoyi, i ka tara busyriŋ kewo doroŋ. Wo busyoo ɲiŋ wo la, wo ka kewo sii moo ma le. I be i ɲaa tiliŋ Ala ye duwaa, a be kewo bondi la i naa, ite faŋo be yili la. N ka ntolu le ka Ala tooɲee doroŋ, siloo niŋ i ye wo taa, i be futa la le. Bari niŋ i maŋ siloo taa, i te futa la le. Bari ite ka duŋ diyaamu miŋ bee la, a doobaaroo Ala te duɲaa la wo la faŋ. A be taa moo dii i maŋ lafi miŋ na, i niŋ wo niikuyaa, aduŋ niŋ niikuyaa bee i te diinoo karaŋ noo la. Bari moo ka diinoo ka karaŋ noo niŋ niidiyaa le. Aduŋ kee musu jamaa be keriŋ ka kewo soto, keeɲoolu buka soŋ i ye taa karaŋo la. Itolu buka i karandi. Niŋ i ko i bori ka fo hay kee ye i bala muno ye a mara ko baawo i la sali kuuɲaa i ye wo loŋ ne. Bari baamaa ka wo fo de, bari baamaayaa niŋ diiyaa denta jaŋ ne de. Aniŋ faayaa denta, kaburoo kono i dammaa be tara jaŋ ne de, kewo be i dammaa wulindi la. Tooɲaa ko le fo. Kewo diŋolu be jee, because muŋ na a be a fo la ko niŋ wandi kewo ye karandi, a be kanu la de. Ate te karandi. Anduŋ i te a fo la ko m be taa karaŋo la by force, i la moolu fanaŋ ye a loŋ ko jamaa be jee maŋ karaŋ. Ntolu la jaŋ aadoolu ka taama diinoo ti, saabu ko hay, i buka malu, i kee feŋ te wo dammaa. Itolu niŋ i ye i diyaa duniyaa kono jaŋ, bari i la alikiyaama kuwo daata jee. Bii moo si i ye i faŋ korosi, i ye i faŋ mula habari, i ye a jiibee. Moo ye karaŋ, i karaŋ, kana malu kurupoo to karaŋo seŋ kaŋ. Haa, nte ka malu karaŋ na kurupoo kono, nte buka karaŋ noo. I ka malu karaŋ na kurupoo to. I ka kuu doo ke WhatsApp miŋ ye a loŋ ko i buka malu Ala la. Ala ko kana misikoo ke jee, i ka misikoo lamoyi, i buka malu, i ka malu ka karaŋ kurupoo to. Luŋ miŋ na i si a fo Ala ye m buka malu. I te a fo la Ala Taala ko, Ala Taala ko, alam ya'tikum nadhir, fo marsandilaalu, masarandilaalu niŋ karandilaalu maŋ naa a kaŋ WhatsApp to, i be ali karandi la, muŋ na i maŋ karaŋ? I si a fo a ye wolu n ka malu. Ala Taala ko ate buka malu, tooɲaa fo la de. Wo le ye a tinna biriŋ a ko Zeyidi, Ala kiilaa ye ko, i la kuluu dindiŋo doo be jee, a la musoo be a bulu, ite le be a furu la. He, wo kuwo warata kiilaa ɲaa koto. A ko kiilaa ye a fo Zeyidi ye a la musoo bula, kiilaa maŋ soŋ ka a fo Zeyidi ye, a be deeriŋ. Niŋ Zeyidi niŋ a la musoo problème soto, kiilaa ka a fo a ye ko, i la musoo muta kana bula. Nuŋ kiilaa ye a loŋ ko musoo ɲiŋ bi naa labaŋ na ate le buloo kono. Ala faŋo ko ate maŋ malu tooɲaa la, Ala faŋo le ye futuwo ɲiŋ baŋ, a ye futuwo siti santo. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج من بعض أدعيائهم. Fo jani aayoo be baŋ na daamiŋ. A jiibee moo jelu le be kurupoo kono, moo 500 niŋ feŋ, miŋ ka karaŋ a buka moo 50 sii. Anduŋ ŋa i bee dundi ko i lafita karaŋo le, ko i lafita diinoo le. I te karaŋ. Kana karaŋ ɲiŋ kamma moolu be a seŋ kaŋ kande. Karandilaa ye miŋ jindi a la audio sii, i ka a lamoyi, i ka a lamoyi, i ye a repeat, i ye a lamoyi. I be dari noo la, i ye a bee nuŋ kono, i ye diŋolu karandi a la buŋo kono, hani i kee ye i ɲaa kasi kee la, a te kaŋ to ka maŋ kaŋ to ka, i ye a karandi. A doobaaroo i la wo diinoo taamandoo be ke faliŋ na. Musu jamaa le be Egypt bankoo kaŋ, i ye kitaaboolu safee de. Itolu doolu be jee niŋ keeɲoolu balanta i bulu, i ka suura naafiloo muta keeɲoolu kamma. I ka kuu kendoo miŋ baara, i ka kuu kendoo baara, i ka kewo je a ye siyaafa ma luŋ doo a ye faliŋ. Bari a maŋ ke de, haa, nte le tu la jaŋ, a maŋ bayi saŋ n ye, a buka feŋ ke n ye, ite ye a bee ke sonkoo ti, i bota jaŋ, taa dulaa doo fanaŋ be tu la wo ɲaama, i be tu la wo ɲaama. I be tu la wo ɲaama. Niŋ i ye problemoo soto dulaa doo, i be i ɲaa tiliŋ, i ye duwaa ke, duwaa. Ntolu miŋ ka ali karandi jaŋ teŋ, tayimoo be n bulu le, n ɲanta ka miŋ ke de. Aduŋ m be suuraŋ feŋ jamaa le, ɲiŋ groupe diyaamoo ka tayimoo miŋ tantoo bula a ka siyaa. Waati doo fo i ye finti kurupoo kono i ye a bula jee. Bari niŋ i ye wo fanaŋ ke saayiŋ i be duniyaa miŋ nooma kono a nafaa le. Bari ɲoo maakoyoo dammaa le mu. Haa, ali ŋa a muta ɲoo fee. Haa, kana naa doolu faŋo be jee ka naa ka ko darsoo seŋ kaŋ, i faŋo ka naa ko ɲiŋ maŋ darsoo ma study. Ali darsoolu ɲiŋ taa ali ye muraaja, ali ka ali study janniŋ karaŋ luŋo. Nte faŋo ka, n ka ali bee la audio lamoyi le. Bari jamaa be keriŋ ka karaŋ kaŋo moyi, wolu ka karaŋ danko doroŋ i taa. Bari wolu buka study de. I buka kata i bataa kunna. I ka moo je, meeroolu de ka suutee to, wolu lafita londoo la, meeroo, baawo wolu la hakkiloolu, wolu neŋolu la ɲaa le mu. Ala ne i muta la kuwo la, bari i ka a kata baake. Bari dindiŋ meeroolu meŋ be kontol temboolu, sunkutundiŋ kundaa, aniŋ musu foromusu kundaa, wolu la kuwo dookuwo le. Haa. Wo ne ka moo doo je a ka tu problemoo kono, moolu ka a je ko tooɲaa tooɲaa, moolu boyita a kaŋ, bari hani wo, a buka bo problemoo kono. A buka a ɲaa tiliŋ a la, niŋ a ye kuu wo kuu soto, n naa kaari be teŋ ne. A ye n ke teŋ ne, i ye a fo a koolu, i ye a bari haa, m be m bariŋ-koolu la, haa, m be sila ɲaatonkoo koolu la. I ye wo bee ke ɲaa wo ɲaa, saayiŋ kuu maŋ beŋ noo. Ala ye jaara loŋ ke, wo fanaŋ ke. N si naa labaŋ a doo to. Niŋ i ɲaa tiliŋ Ala Taala la waatoo, i ko Ala Taala ko ɲiŋ kewo be n bulu, n jaajikoo m be a dukara faliŋ n ye. Niŋ i moo noo sariyaŋo chance dii i ye bo futuwo ɲiŋ kono, i taa dulaa doo to. Haa. Bari Ala batu i ye karaŋ. I be a je la niŋ i karanta, kewo te i bali la diinoo karaŋo la. I tara siiriŋ buŋo kono, i ka television je, a buka a fo i ye a faa. I tara buŋo kono ko i be kitaaboo yele la, ko i ko kitaaboo tawo. Niŋ misilime diŋo le. Atolu la buŋo kono, ite kee maŋ Kuraanoo, ite maŋ Kuraanoo noo. Atolu kee le moo wandi kewo la saatoo kono. Aduŋ niŋ i ye a je i bi taa labaŋ na, i la moo la wandi kewo la, niŋ i bi taa a be karaŋ la, i kee maŋ a noo le. Tooɲaa moo bee te beŋ noo la kee karaŋ naa fee. Bari ite ye a karaŋ, ali moo fuloo bee kana ke jaahiloo ti buŋo kono. Niŋ atolu saasaata, ali ka kodoo dammaa le bondi, ali taa simmoolu kunna, kee jaara ɲaamiŋ i maŋ a loŋ. Mee bulu baa niŋ i maŋ a loŋ, meŋ tawhiidoo kuuɲaa loŋ. Ali be bula la motoo kono, ali be finti, ali bi taa, ali be taa niŋ naa la. Masiibo le mu. Ali ŋa a kata. Ali ŋa a kata. Ali ŋa a kata. Ali ŋa a kata. Bee ye a karaŋ.